بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Choyamba timuyamike Allah subhanahu wa ta'ala mitendere yonse imene amatipasa siku ndi siku, ndipo chachiwiri tifune mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam zabwino zabwinonso zipite kwa masahaba, matabi'in, alamul huda, komanso anthu onse apeze zabwino, makamaka amene amasatira chiwongoko chimenechi kufikira siku la chiweruzo. Pambuyo pa zimenezi, popitiriza kukhazike kwa Chisilamu kapena kukhazikika kwa munthu Msilamu kuti akhale okhazikika, lero lino tibwera ndi ma points angaponso ena ongoonjezera pa zimene tinakamba kale mbuyo, kunena kuti m'manjamu tili ndi uthenga wochepa umene ukamatha, tikamamaliza kufotokoza uthenga umenewu, tikhalamonso ndi ziwiri zitatu zimene munthu akuyenera kuzidziwa mmoyo mwake akamakhala ndi kumatsatira. Uthenga umenewu ukulimbikisika kuti Msilamu akhazikike, atamasuku bilkitabi wa sunna, kukhazikika pogwiritsa ntchito buku la Allah jalla waala komanso sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tayib, ndipo kukhazika kumene kumachitika pa maphunziro, munthu akuyenera kukhala wophunzira. Tisaiwale kuti kuphunzira ndi lamulo, Allahu jalla waala analamula zimenezo, fa'lam annahu la ilaha illallahu al-aya. Aya ikutuma kuti fa'lam, khalani ndi kuzindikira, phunzirani, mukhale ndi ilmu. Fa'lam abara bil ilmi, Mulungu sanena kuti fasma, koma anena kuti fa'lam, ta'bira ya ilmu, mukhale ndi ilmu za la ilaha illallah. Tayib, komanso uthenga umenewu akulemba mmodzi mwa mashekhe athu amene Allah jalla waala awalipire zabwino. Shekhewa cholinga chawo ndi kuwafunira zabwino anthu. Anaziwa kuti ma qualities a munthu wabwino akuyenera ndithu kumaziwa, munthu aziwe chiyambi chenicheni chimene chikupangisa iyeyo kupezeka pa dziko lapansi. Allah jalla waala akukamba mu Qur'ani muja kuona kuti iye uja ngati walenga anthu, cholinga cholengera anthu ndi kupembeza. Tsopano kupembeza kumafunikira maphunziro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhewa Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala akufotokoza apa, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah amenewa akufotokoza kuti i'lam, ziwani, i'lam, ziwani, rahimakallahu, Allah akuchitire chisoni. Mawu oti i'lam ukuku ndi kufotokoza kumbali ya al-iltimas, kutuma iltimasiya, komuuza munthu ina aliyense wa saizi yawo, kuzaka, wachichepere, wapakatikati, kuti akumpemphera duwa. I'lam rahimakallahu, iweyo uphunzire kuzera mu chisoni cha Mulungu, chifukwa kuphunzira ndi mtendere komanso ndi chisoni cha Allah jalla waala. Tili ndi anthu ambirimbiri amene safuna kuphunzira, kungodana nako, especially za dini. Ndiye tili ndi ena amene amafuna kuphunzira komano chance, mwayi, Allah sanawapase kuti waja akwanise husul ilmu shar'i. Shekhewa akuchita duwa kunchitira munthu amene ali ndi niya yabwino kuti Allah amuchitire chisoni iyeyo akwanise kuphunzira. I'lam rahimakallahu, Allahu jalla waala akuchitire chisoni. Annahu yajibu alaina ta'allum arba'i masail, annahu kunena kuti ukamakhala iweyo amene ukumva uthenga umenewu uziziwa kuti yajibu alaina, yajibu alaina ndi amrul wujub, ndi wajibu kwa ife, taallum kuphunzira, kuphunzira maphunziro ndi wajibu. Komanso maathari ena ochokera kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amasindika kuti kufunafuna maphunzirotu ndi lamulo, amrul wujub ndi lamulo ndithu. Ndipo Mtumiki anagwiritsa ntchito mawu oti faridha, talabul ilmi faridha, kufunafuna maphunziro ndi faradhi imeneja, faridha. Maphunzirowo zimangosiyana ma topics ena, pali ma topic ena amakhala amrul wujub kuti aliyense aphunzire ndi wajibu, komanso aini wina aliyense. Ngati kuphunzira kaifiyatu salati, mmene swala ikuyenera kukhalira, ndi amrul wujubu, chifukwa swala as long as uli moyo kuyenera kuyiphunzira iweyo. Komanso malamulo ena onse a zinthu zimene zazungulira mu swalamo imakhalanso kuti ndi amrul wujub, iweyonso kuyiphunzira. Ndiye kuphunzira chipembedzo ndi lamulo ndithu. Tabweresa aya yoti Allah jalla waala akutuma fa'lam, phunzirani. Komanso Mtume sallallahu alaihi wasallam akulimbikisa za kufunikira kwa maphunziro, kuti munthu amene ali ndi chidwi chofunafuna maphunziro amene ujayo ndithu Allahu jalla waala amamfewesera iye uja njira zake zabwino zokalowera kujanna. Mahadithinso ena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamba zambiri, man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi, amakhala kuti ali mu sabilillahi, mu njira ya Allah jalla waala, li talabihi lililmi, chofunafuna maphunziro. Ndiye kufunafuna maphunziro, kupatula kuti ndi al-imtithal, kusatira lamulo, maphunziro wonso ndi kuwala, hayatul insan nurun, maphunziro ndi china chilichonse chabwino. Mpaka al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala anakambanso ndithu mawu ake kuyena kuti al-ilmu la ya'diluhu shay liman sihhat niyyatahu, munthu amene ali ndi maphunziro, maphunziro sangafane ndi china chilichonse kwa uyo amene niya yake ili yabwino. Sonyeza kuti kuphunzira maphunziro ndi niya zabwino amakhala kuti sangafanane ndi china chilichonse. Idh inna lilma asasun, chifukwa maphunziro aja ndi foundation, wal amal, pamene ntchito imachita kubwera pamwamba pa maphunziro. Tinakamba zimenezo mbuyomu. Pa chifukwa chimenechi Sheikh amene wa rahimahullahu ta'ala akupitiriza kwena kuti i'lam rahimakallah, iweyo Allah akuchitire chisoni mpaka ukwanise kuphunzira, ndipo ukaphunzira uli mu chisoni cha Allah jalla wala. Uziwe izi annahu yajibu alaina taallum arba'i masail, pali zinthu 4 zimene zili wajibu kuti munthu aziziwe. Yajibu alaina, maulama ena anakambanso kuti mawu oti yajibu alaina amatanthauza kuti aujaba alaina shari'i, olamula anazika kukhala wajibu zimenezo. Taallum arba'i masail, munthu akuyenera kuziwa zinthu izi zokwana 4. Alula, mufolomo choyamba alilmu, kukhala ndi maphunziro, munthu akhale ozindikira. Tinabadwa osaziwa, tizifa tili ndi ilmu imene Allah jalla wala anatiyika kuti ifeyo tizapeza imeneyo mu moyo wa dziko lapansiwo. Ndiye akuti choyamba munthu azikhala ndi alilmu, maphunziro. Ndipo athaniya, chachiwiri ndi alamalu bihi, kugwiritsa ntchito maphunzirowo. Alamal bihi, bihi yani bililmi, alamalu bililmi, alamal bililmi, kugwiritsa ntchito maphunziro. Pambuyo pokuti munthu akwanisa kuchita accumulate maphunziro achipembedzo, ta'amal bihi, uzigwiritsa ntchito, chifukwa maphunziro sikungokhala nawe yayi, komano imene ijayo ndi chida, wasila lil amal, uzichita ntchito ya maphunziro. Tayib, chachitatu ad-da'watu ilayhi, kuyitanira ku maphunziro. Zimene zonso zimenezo munthu aziwe. Komanso min umuri alwajibati yajibu alaina, munthu aziwe zimenezozo. Alwajib, munthu kuphunzira, wal amal bil ilmi, imene yonso ndi wajib, munthu agwiritse ntchito maphunziro. Ndi chifukwa chake anthu amene amagwira ntchito mkatikati mwa ntchito mwaumbuli mu Qur'ani muja mu suratul Fatiha amatchedwa kuti ndi anthu osochera, pomwe munthu ukakhala ndi maphunziro ndi kusagwiritsa ntchito umatenga sifa za Ayuda nkupezeka mu gulu la anthu otembereredwa, chifukwa aya imeneja sikukamba iwo okha aja yayi. Mukatengera mashuruhati a Sheikh Fauzan anakambanso chimodzimodzi kuti sifa iyi imatchuka kwambiri ndi Ayuda ndi Akhristu, koma si okhawo yayi. Wina aliyense amene akusatira za anthu abwino amatengedwanso kuti iye uja akupeza za iwowo. Ukasatiranso za anthu oyipa iwenso umakhalanso kuti ukutenga za iwowo. Ndipo ngati munthu ulibe ilmu ndiye kuti watenga sifa ya ujahali, ya ambuli. Ngati munthu uli ndi ilmu wala komano iweyo sukugwiritsa ntchito ilmu yakoyo, umatenga Sifa ya anthu amene ali wotembereredwa, chifukwa ilmu payokha ndi neema. Ndipo shekhe wakupitiza kwena kuti athalithatu adda'watu ilaihi, kuyitanira. Munthu aziyitanira ku ilmu, chidwi cha munthu kuyitanira ku ilmu, uzikhala iweyo miftahun lilkhairi, uli ndi ilmu apase anthu. Imene janso ndi qurba, kuziyandikisa kwa Allah jalla waala pofalisa maphunziro abwino. Adda'watu ilaihi ila lilmi, kuyitanira ku maphunziro, anthu aphunzire. Sikuti anthu azichita mantha kubwera kuzaphunzira kwa inuyo, iya, khalani chitsanzo chabwino kuti anthu azilakalaka atakhala ngati inu, azisilira atakhala ngati inuyo. Anthu ndithu chidwi chawo inuyo mukhale chitsanzo chabwino, qudwa uswa hasana yabwino kwa anthu. Tad'u nnas, wayitanire anthu ila lilmi wa ila al-amal bililmi wa ila al-amal bililmi, komanso azigwirisira ntchito maphunziro. Komano cha namba 4 arrabi'atu as-sabri ala al-adha fihi, kupilira. As-sabru ala al-adha fil ilmi, mukufunafuna maphunziro mmene mumo muli zokhoma. Ma points 4 amene wawa ndi amene shekhe wakwena kuti yajibu alaina taallum, tiziwe zimenezi arba'i masail, zinthu 4 ndi wajibu, aujaba alaina ndi wajibu zimenezizi, munthu aziziwa zimenezo. Ndiye pa maphunziropa al-ula al-ilm, choyamba ndi maphunziro. Ndiye shekhewa anayamba kutambasula apapa kuti akamati maphunziro, wa huwa ma'rifatullahi, maphunziro ndiko kumziwa Allah jalla waala. Amene oneni maphunziro amene aja ndi osoma akuziwa Allah jalla waala, Allahu ndi ndani, china chilichonse chimene chafika mu alwahyain alkitabu wa sunna chokhuzana ndi Allah jalla waala, chimenecho tichiziwe. Hadha huwa alilmu, amene wonde ndi maphunziro. Ndipo zimenezo ndi wajibu, wina aliyense akukakamizika kumuziwa Allah jalla waala, ma'rifatullahi, kumuziwa Allah jalla waala, osati kumuziwa Allah mmene tikufunira ifeyo yayi, koma kumuziwa Allah ngati mmene malamulo alili, mmene malamulo akufotokozera. Pa nkhani ya Allah jalla waala pali zokamba zambiri ndithu, ndipo umma unagawikana. Tikakamba za umma apa tukamba bani Adam unagawikana pa nkhani ya ma'rifatullahi, kumuziwa Allah jalla waala, kupatula ukamba za Asilamu tisiye pambali. Bani Adam pa ma'rifatullahi pali kusiyana ndithu. Ena mwa iwowo amene Allah jalla waala amakaniratu kuti kulibe Allah jalla waala, pamene ena amanena kuti Allahu jalla waala alipo, ndipo Allahyo ali m'magulu atatu, pomwe ena amati Allah jalla waala alipo ndi mmodzi, la nadhira lahu la samiya lahu. Amenewo Asilamu, masha Allah, Asilamu onso ngakhale kuli kusiyana pa ziwiri zitatu, komano timakhulupirira ndithu Msilamu wina aliyense amaziwa kuti Allahu jalla waala alipo ndithu, Allah alipo. Msilamu ameneyoyo ngati sizinalowe mfumbi mkatikatimo ya ndiye tisayiwale kuti bani Adam, ana Adamu tinagawikana pamenepa pa nkhani ya Allah jalla waala. Ndiye munthu akukakamizika kumuziwa Mulungu wake, ma'rifatullahi, kumuziwa Mulungu, wa ma'rifatu nabiyihi, komanso kumuziwa mtumiki wake, munthu azimuziwa mtumiki wake, wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla, komanso kuziwa chipembedzo cha Chiislamu potengera maumboni. Awa ndi ma points 4 oyambirira amene shekhewa anafuna kuti munthu aziwe zimenezi. Lero lino timakwanisa ndithu kuvala zilemba, kuvala mikanjo yabwino ndithu. Ena mwa ife tinadalisika, Allah antipasa mawu abwino, tikamayankhula anthu ndikutimvera. Komano tikafunsana kuti kodi zinthu zoyenera kuti munthu aziziwe m'moyo mwake zokwana 4, si 4 zokhazi yayi, zinthuzo si 4 zokhazi, komano potengera kuti even 4 zinso anthu sakuziziwa, izi nzofunikira, ma basics zimene zikuyenera kukhala zoyamba kuti munthu aliyense mwana aziziziwa. Ma'rifatullahi, Kumuziwa Mulungu. Tangoganizani, munthu uli moyo koma sukumuziwa Mulungu, sukumuziwa mulengi amene akulenga iweyo. Tangoganizani, zingamamveke bwanji kwa iweyo zimenezo? Ndi zimene zikuchitika masiku ano. Anthu sakumuziwa Allah jalla waala. Kukakhala kumuziwa mmene akukwanira iwowo, ndiye malamulo sakukamba zimenezo. Timuziwe Mulungu potengera ndi mmene malamulo achipembedzo, mmene Mulunguyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam wafotokozera. Ma points 4 amenewa, kumuziwa Mulungu, hadha huwa alilmu. Tikamakamba za maphunziro, tukamba zinthu zitatu: kumuziwa Allah, kumuziwa mtumiki, kuziwa chipembedzo cha Chisilamu bil adilla, posatira maumboni, kusonyeza kuti zimenezo ziyende m'maumboni. Chimene chinthu choyamba. Chachiwiri, al amal bihi, pambuyo pakuti waziwa zinthu zimenezi, uzigwirise ntchito, uzigwirise ntchito. Al amalu bihi, al amalu bil ilmi, kugwirisa ntchito zimene waziwa zija za Mulungu ndi mtumiki komanso ndi chipembedzo, zizigwira ntchito pa iweyo. Komanso ad-da'watu ilaihi, kuyitanira. Mukaonesesa mawu oti al amal wa da'wa, da'wa ndi amal, da'wa ndi amal, pamene si amal iliyonse imakhala da'wa. Pali kusiyana pang'ono pamene papa. Akukamba zokuti mukakhala ndi maphunziro, mwagwirise ntchito komanso muyitanire, chifukwa zikhoza kutheka kuti ntchito imene mukugwiritsa maphunziro anuyo ndi amal qasir, ntchito yongothera pa inuyo, phindu ndi la inuyo, mukangomwalira zathera pompo. Pamene dawa ndi ibada imene imakhala yofalikira, imene ikuchoka kwa inu kufikanso kwa ena. Shekhe wanso apa akuchita dawa, akutiyitanira ifeyo ku maphunziro oziwa zinthu 4 zimene zili pamenepa. Kukakhala kuti kusakhonzeka ndi kwa ifeyo, koma shekhewa anaononga effort yawo ndikuperekera chidwi kuti munthu amuziwe Allah jalla waala komanso azigwiritsa ntchito maphunziro akewo. Nawonso anachiona kuti chabwino kuchita dawa, dawatu ila ilmi. Tikhale anthu oti Chisilamu sichimafuna ambuli yayi, Chisilamu chimafunika maphunziro, ndipo maphunzirowo ndi wajibu kwa Msilamu wina aliyense. Koma zonsezi kuti zichitike, aswabru ala al-adha fihi, papezekaponso kupirira, chifukwa sizimangochitika mwa ize. Kwa lero tiyimire kaye pamene papa. Tiziwa kuti shekhe amenewa atibweretsera uthenga woti tikafuna kukhazikika pa chipembedzo, tikhale ndi maphunziro. Tikafuna kukhazikika pa chipembedzo, tigwiritse ntchito maphunziro. Kuti tikhazike pa chipembedzo, tiyitanire ku maphunziro. Kuti ife tikhale anthu angwiro kukhazika pa chipembedzo, tipilire pofunafuna maphunziro, tipilire pogwiritsa ntchito maphunziro, tipilire pophunzira. هذا والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukire muzolakwa zathu. Uthenga umene ndithu tatiyeni tionene zabwino zititenge, zoyipazo basi famino mina shaitani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV. Iphunzitsa zofunika mudi.